Muqel tura ɣer dahi. Twalaḍ? Ilindi dahi tecɛel tmes. Din din kan tewweḍ ɣer dagi. Lḥeqq bɣiɣ ad kem-id-steqsiɣ. Tecfiḍ bac taɣect-im tɣenna asmi meẓẓiyet? Ɛini-d amek. Amek? Asmi i tettɣenniḍ teqqareḍ-iyi, aḥnin icaf, ki ciṭuḥ n latay. Umeɛna d tamerẓagut. Tagi tecfiḍ-as, ṣṣeḥ. I twerdet anda m-tt-fkiɣ? D tin akk i d ṣṣeḥ. Asmi neqqar di lakul, din i s-tefkiḍ. Di lakul, tecfiḍ akka di lakul? Ya ḥesra. Ɛeyyan ihi ad nɛeddi ar lakul akken ad d-nemmekti temẓi. Ayya. Yalla. Tecfiḍ? Sûr cfiɣ. Azekka. Nekkini mačči d wihin, ur zewǧeɣ ara. Ur zewǧeḍ ara? Nekkini ma xemma d waya zewǧ-agi. Ad kem-newweḍ. Ara kan dagi kan. Yeɣli-d fell-am tmedda. Ur ẓriɣ ansi d-yeffeɣ. Subḥan Allah. Ay yettɛassa kan akka, hat, hat. Anda bbujeɣ ad yebbuj. D iwhimen. Ah, dagi telliḍ. Ah, dagi d-trewleḍ. Aql-i di taddart, ur rewleɣ ara. Ad k-d-iniɣ yiwen n wawal, err-it mliḥ deg uqerruy-ik. Ad s-tixreḍ i weltma, neɣ d taneggarut di leɛmer-ik. Aql-i ɛeggneɣ-ak-d ass-agi, ha, fteḥ allen-ik, cib leɛmer-ik ur tettsetḥiḍ ara. Yalla, ɣaleb ḥemmleɣ-tt. Tḥemmleḍ-tt? Tḥemmleḍ-tt, cib leɛmer-ik. Ah, gma, qqaren-ak tayri ur tesɛi ara l'âge. Tayri leɛmer tesɛi leɛmer. Qqaren-ak ur teɛceq deg uẓru ad tettbibbi. Ya, weltma-k tḥemmel-iyi. I tettaɣ lefra. Ihi nekk yid-k ar taggara. Wellah ur teckim ara d awen-tbur. Teẓriḍ, deg wasmi d-nemsenker, yiwet taddart, yiwen udrum, akken i neɣra, akken i neddukul ɣer lakul, akken i d-neddukul si lakul, akken i nettruḥ ad nekс lmal. Nemyesseɛdal lɛeqliya am iḍudan ufus. Mačči d ul-iw i kem-iǧǧan, neɣ d nekk ur nebɣi ara ad ɛiceɣ yid-m. Teẓriḍ d baba-m, acḥal d abrid i nceggeɛ imawlan-iw, ad ten-irḥem Rebbi. Ad ten-irḥem Rebbi. Yeqqur uqerru-s, yugi, yugi, yugi. Tura d acu i yettuɣaḍen? Yettuɣaḍ kan myussan akkenni, kan tmeẓram, sliɣ belli ad thaǧrem, ad truḥem si taddart, ur ẓriɣ ara anda ad tuɣalem. Ur ẓriɣ ara. Ur m-d-yenni ara yakk? Ur d-yenni ara. La ma ẓriɣ amek ad teḍru yid-i. Lḥaṣun, ma yella kra, tewwḍeḍ kan s anda tzemreḍ, ay d-tceggɛeḍ anda tettilim, nekk akka akka ad n-sfeqdeɣ. Ncallah, ncallah. Ur kem-ttɛeṭṭileɣ ara, axaṭer on sait jamais ad d-yesteqsi daɣen fell-am, ur bɣiɣ ara lmacakil yid-s. Donc, zemreɣ am win iruḥ ad truḥ. Ad iɛin Rebbi. Ǧǧiɣ-ak lehna. Ttḥadar iman-im. Ihub. Tugiḍ ad txerḍeḍ a xuya i txidas-ik. Toujours tiɣumma. Allah. Ruḥ ad tbujiḍ ɣef yiman-ik. Sani buj. Tini fa bujiɣ truḥ. Acu i k-tt-iḍeggren? Acu i k-tt-iḍeggren? D ṛṛay imawlan. D ṛṛay imawlan-is. Iban kan i tinna. Lexbar-is atan ɣer ɣur-i. Wallah. Wallah. Lukan ay d-yenna anda tella, acu ay d-tefka? Efk ad tcummeḍ. Ccemma, ad tafeḍ i yiman-ik. Axaṭer. Ur ttcummuɣ, ur ttkeyyifeɣ. Ttḥamiɣ udem n Ṛebbi. Wallah. Wallah. Anṭeq-i. D anda tella? Anda? Acu ay d-tefka? Acu ad tṣummeḍ di tahiḍ? Cemma jemɛit. Iqqar-as, ẓran d Ata tkerreḍ deg wawal anda tella, ma teẓriḍ acu ay tefkiḍ, ini-d nruḥ ad isaɛed Rebbi. Ay nniɣ-ak i ḥama wudem Rebbi abrid-agi, wallah. Teẓriḍ anda tella? Attan ar xwali-s. Yemmut baba-s, récupéran-tt xwali-s. Rran-tt am tqeddact daxel n wexxam. Ur tetteg ur teṭṭil meskint. Din, din ɣer xwali-s i tella. Ɣer xwali-s. Aɣbel deg-i. Yemma-s ad txemmem waqila ad tefk i umɣar. Aɣbel deg-i. Wala nekk d amɣar i yettekkin. Cukk-itt ṣaḥ. Rraǧal-ik irewlen. Ẓriɣ. Wa yaɣen timital-ik tura keččini. Lɣal. Keččini yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Bien sûr. Tanemmirt tameqqrant i yi-d-tessawḍeḍ isallen. Aḥrec. Axbir sɣur-i tura. Akka. Aɣbel deg-i. Ih, akka. Ḥami iman-ik. Ɣer xwali-s i tella. Baba-s yemmut. Ad as-d-afeɣ lfekra, ad uɣaleɣ d ameddaḥ. Ad ttmeddiḥeɣ deg izenqan n taddart. Ad tt-id-smektiɣ asmi s-ttɣenniɣ a Ḥninic, efk-iyi cwiṭ n latay. A Ḥninic, am d-cnuɣ? Cnu-yi-d. A Ḥninic, efk-iyi cwiṭ n latay. Ɛni cwiṭ nekkini latay? A Ḥninic, lumeɛna d tamerẓagut. A Ḥninic, ma d kemm rnu-yas sskeṛ. A Ḥninic, ma d nekk akken i yi-tenfeɛ. Ad d-tsel i ṣṣut-agi, ad d-temmekti, ad d-teffeɣ, ad teẓreɣ bṛebbi, ncallah. Hay, isehel ṛṛay-is. A Ḥninic, kecmeɣ-d ttberniṭ-im. A Ḥninic, dinna i yelha uqeṣṣer. A Ḥninic, ttxil-m efk-iyi ul-im. A Ḥninic, qqel d yurar lxaṭer. A Ḥninic, kecmeɣ-d ttberniṭ-im. A Ḥninic, dinna i yelha uqeṣṣer. A Ḥninic, ttxil-m efk-iyi ul-im. A Ḥninic, qqel d yurar lxaṭer. A Ḥninic, kecmeɣ-d ttberniṭ-im. A Ḥninic, dinna i yelha uqeṣṣer. A Ḥninic, ttxil-m efk-iyi ul-im. A Ḥninic, qqel d yurar lxaṭer. A Ḥninic, kecmeɣ-d ttberniṭ-im. A Ḥninic, dinna i yelha uqeṣṣer. A Ḥninic, ttxil-m efk-iyi ul-im. A Ḥninic, qqel d yurar lxaṭer. A Ḥninic, kecmeɣ-d ttberniṭ-im. A Ḥninic, dinna i yelha uqeṣṣer. A Ḥninic, qqel d yurar lxaṭer. A Ḥninic, kecmeɣ-d ttberniṭ-im. A Ḥninic, dinna i yelha uqeṣṣer. A Ḥninic, ttxil-m efk-iyi ul-im. A Ḥninic, qqel d yurar lxaṭer. A Ḥninic, kecmeɣ-d ttberniṭ-im. A Ḥninic, ttxil-m efk-iyi ul-im. A Ḥninic. Sani! Sani! Ruḥ a gma, ruḥ akka a gma, dqiqa ad uɣaleɣ. Hawa, kemmini, ad yejmeɛ s axxam. Kul ass ɛni d akal? Nniɣ-am kcem! Kečč d acu i k-id-yewwin ɣer-neɣ? Axti, nekk la heddreɣ kan d inebgi n Rebbi, d ameddaḥ ɣef izenqan. Meḥsub ur cfiɣ ara fell-ak. Ur ẓriɣ ara anwa keččini. Nekk ẓriɣ ad kem-id-afeɣ dagi. Acu tettabaɛeḍ taqcict-a? Tixer-aɣ i utabaɛ n teḥdayin-a. Af-as a teqcict. Ikcem ad yefk apwandit. Nniɣ-ak, ruḥ ad truḥ d ubrid-ik. Walit kan, walit kan, s 16 n sna. Bɣiɣ-tt. Ḥemmleɣ-tt. Ayɣer mazal-ik kan di leḥmala? Zid kan wala aqerru-nni. Ha? Wali kan ɣer uferḍas-nni tesɛa. Ha? Agi lexliq Rebbi. Lexliq Rebbi. Lexliq Rebbi. Awi-d kan dayem. Tuɣal akk tesṭebṭeb deg ẓerkud ruḥen xwali-s. Ay qeddren taqedder. Qqaren-ak Leqbayel ur tɛecqeḍ deg uẓru, akken ad tettbibbi. Tura taqcict-agi ma tennam lalla u lalla ur tezweǧ ara. Ha tḥemmel-iyi, ḥemmleɣ-tt. Ur tezweǧ. Seg wasmi tella meẓẓiyet. Ad teqqim akka, ur ḥwaǧeɣ-tt. Ad teqqim ar ɣur-i. Ur nesɛi ara nekkni leḥmala, ur nesɛi ara acu d aḥemmel nekkni. Aseṭṭel-as acebbub-is. Lezm-as teqqar. Lukan ad d-tɛawdeḍ ad d-tɛeddiḍ abrid-agi, ad teẓreḍ acu yeḍrun yid-k. Ay, tura menday. Lezm-ak teqqar ma tewwiḍ. Ihi wala ulac irgazen di tmurt-agi. Ruḥ ad tnejmaɛeḍ axir-ak uqbel ad tettwaqetleḍ, aql-i nniɣ-ak. Tḍeggreḍ-iyi lemḍella, tekkseḍ-iyi amendayer. I tura tekkseḍ-iyi tameṭṭut, ara tekkseḍ amendayer. Tekksem-iyi tameṭṭut, rret-iyi-d amendayer-iw. Ad ken-yehdu Rebbi. Ad truḥeḍ neɣ ala? Ad truḥeḍ neɣ ala? Ad truḥeḍ neɣ ala? Maɛlic, aman d laman. Kečč acu d laman? Aman d laman. Akka. Yeɛjeb-ikem ṛṛay-agi? Ha? Ay tawiḍ amɣar-im s axxam, ha? Ad s-txedmeḍ bay-bay. Aha, sefhem-iyi-d, d taqcict am kemmini ara yawi yiwen am mihi, ur ṣelliḥ i win ur nmayen ara. Ha? Yak teẓriḍ nekkni d ddeɛwa fell-aneɣ, nekkni ur nettawi ara wid yekkaten imenduyar. Ur nettaɣ ara, ur nettak ara nekkni, ala. Ad iruḥ aṭar taddart ad kem-fkeɣ, ur kem-yettawi ara wihi. Ha? I lukan ad ẓren xwali-m, i lukan ad ẓren xwali-m, amek ara sen-xedmeɣ? Dayen, semḥ-iyi a yemma, ḥaca wali ma iɛeddi. Semḥeɣ, ha? Iman akka yeɛǧeb-im lḥal. Lazem i tkeffart ad am-fkeɣ lpuẓu ad teččeḍ. Ad am-rtiḥeɣ. Wala i d-tawiḍ tacmat di tfamilt. Aql-i nniɣ-am. Semḥ-iyi leɛnaya-m. Ruḥ, ruḥ, ruḥ ar texxamt-im. Ruḥ ar texxamt-im. Ruḥ. Ǧeɛla-yi tessexdem. Kkes amendayer. Sɛiɣ lɛefsat nniḍen. Ṭṭumuṛ izenqan n taddart, lɣaci ur yi-d-qqaren ara tezdeg-nsen. Akken ad ttprofitiɣ melmi d-ɛedda ad ttwaliɣ. Voilà. Imi d acu ara netwali izenqan yecban wigi? Kullec d azeddig. Yehwa-yi kan. Kullec zeddig. Argaz, acu k-id-yewwin ar deg-i? Acu dexlek? Amek wacu dexlek? D taddart-iw tagi. Xaṭi, mačči d taddart-ik. Ad k-d-iniɣ yiwen wawal neɣ xaṭi? Ad truḥeḍ ad tneṭweḍ syin, neɣ nekk ad k-yesneṭwen syin? Awi-d lkumiti ay yesneṭwen, kečč mačči n taddart-agi. Kečč d aberrani, nekk d aberrani. Nekkini d xwali da, keččini d acu, wicqa-k keččini ad teqqimeḍ dagi tura keččini. Nekk mačči d azzayri, mačči d aqbayli, nekk n taddart-agi, n taddart-ihin, n lɛerc-agi, n lɛerc-ihin. Ad truḥeḍ ad k-sḥerceɣ aqjan. Aqjan? Aqjan, ih! Haw, haw, haw! Ya ccmata, ya, akken, ah. Ya, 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 ya. Ma tṣebḥeḍ ɣef lmiqud am imi dagi. Ha? Ula d abrid yesserqi-t anda ara ddu. Am akken zamun sari irgazen-a ixedmen taddart-agi. I d-yettafen deg tisebbiwin. Lxir. Aḥnin. Ṛebbi yeẓra amek ɛziz deg wul-iw. Meɛna zmireɣ ad ɛeddiɣ ṛṛay n yemma neɣ xwali. Ala nutni i d-yeggran, ala nutni i sɛiɣ. Yif-ik Ṛebbi. Xas ttu-yi, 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 ttu-yi. Mḥiddin akked Ḥninic d sin imezdaɣ n yiwet taddart i d-yezgan gar tudrin imerra n tmurt n Leqbayel, di Tefriqt Ugafa. Mḥiddin iḥemmel Ḥninic, Ḥninic tḥemmel Mḥiddin, akken kan i ddukulen, akken kan i ttruḥun ɣer lakul, ɣer tyessawt, almi d-temɣi gar-asen tayri, ɣas akken Mḥiddin yugar s waṭas di leɛmer Ḥninic. Tessaweḍ Ḥninic almi terhen temẓi-s ɣef Mḥiddin. Mḥiddin yuɣal d awessur, yugi ad yezweǧ axaṭer iḥemmel Ḥninic. Lumeɛna imawlan n Ḥninic ugin ad tt-fken i Mḥiddin, axaṭer Mḥiddin d ameddaḥ. Imaziɣen Ur ḥemmlen ara ad nasben win yellan d axerraz, d agezzar, d ameddaḥ. Ṣafi, ugin-as i Ḥninic akken ad tqerreb ɣer Mḥidin. Ssawḍen almi huǧren si taddart-nsen taḥeqqanit, si taddart deg i tlul, almi d anda nniḍen i wakken ad tt-ferqen akked Mḥidin. Yessaweḍ lweqt asmi Mḥidin yufa-d anda i tettɛici Ḥninic, iruḥ yuɣal-as d ameddaḥ, yettmeddiḥ deg izenqan n taddart. I wakken, deg makken ur s-yessefk ara lweqt akken ad mzawaǧen, Ḥninic tuɣal tenxef-d di leɛqel-is, tesleb. Da netta, ay atmaten d tiyessetmatin, ɛemmer-nwen ad tilim ḍedd tayri. Tanemmirt-nwen. Ḥninic akken ad yurar lxaṭer. Ḥninic ccma d ttberna n tayri-m. Ḥninic cennaɛ-ik lhuq. Ayen akka fell-i ibeddel wul-im. Acma akka ẓẓay ɣer-i wawal-im. Ḥninic ttxil-m efk-iyi-d ul-im. Ḥninic akken ad yurar lxaṭer. Ḥninic ccma d ttberna n tayri. Ula d kemm di lebḥer-iw wessiɛ tayri-m. Sazekka d kemm kan i d abrid-iw. Ḥninic ttxil-m efk-iyi-d ul-im. Ḥninic akken ad yurar lxaṭer. Ḥninic ccma d ttberna n tayri-m. Ḥninic cennaɛ-ik lhuq ṣṣar. Ila akken kan i neddukul.